Kutuboo, i la kuwo be balafaa daa le to, i lemu laminkaŋ la, a ye i maakoyi. Adama Barrow felentiŋ, i ko a ye meŋ ke Jawara maŋ a ke, bari Jawara ye stadiumoo meŋ loo, Adama Barrow ka taa wo le maintenance. Sanji jelu koomanto? How many years? A ka taa wo stadiumoo le maintenance. Gamtel, Jawara. Social Security, Jawara. Adama Barrow felentiŋ, a ka wo dulaalu le taa saayiŋ ka taa business puru a si a la mansakundaa taamandi noo. Ite m baa Kutuboo, i be i lamoyi ka i faŋ na le. Gambia la institutionolu jumaa le ye a londi? Kutuboo, are you normal? Are you okay? Ite si Jawara niŋ Adama Barrow laa pusu muta a kaŋ. Jawara meŋ ye a loŋ ko a ye independent le kele. Bii niŋ i ye a je Gambia ka 18 February taa i ka a celebrate, Ala niŋ jumaa ɲolu le mu, a maŋ ke Jawara ɲolu le ti. Niŋ i ye a je 18 February moolu ka celebrationoo ke, niŋ i ye a je moolu ka a fo ko Gambia is a sovereign state, jumaa ɲolu le ye a saabu. A maŋ ke Kairaba Jawara ti. Kutuboo, are you okay? Ite keebaa kotoo baa. I ka taa ɲiŋ forumoo kono, i be ɲiŋ kuma kalantaŋolu fo la. I ko i ka Kairaba Jawara le niŋ ɲiŋ pusu muta a kaŋ taa, i ko i compare le, ɲiŋ lammaŋ kamankunda. No, Kutuboo, ite ye problemoo le soto. Ite kuŋo, problemoo le be ite kuŋo la. Laa jidda. Kutuboo, hani a ye a miira le ko i niŋ dindiŋolu le ka diyaamu ɲiŋ forumoo kono. Jumaa le be Jawara niŋ ɲiŋ pusu muta a kaŋ taa la, i ko i ka i compare? No, ite suulata maakoyiroolu la. Ɲiŋ ne ye a saabu, Alamaa Ala ye n tanka hadamadiŋo la meŋ ye a loŋ ko a jusoo ka munta ko newoo. Auzu billahi mina shaitani rajim. Wallahi, niŋ m be soto la, ali be wuli la, ali la wuloo nafaa te tara la. I ye a loŋ ali be a fo kaŋ ne 2026, ali ŋa Barrow bula jee, m be a buutee la. Jumaa le ye wo fo ali ye? Atelu ye wo, jumaa le ko ali ye ko ali be Barrow, niŋ Barrow loota ali be a buutee la? Jumaa le ye wo fo ali ye? Ali be ali faŋ neenee la de. Gambiyankoolu, political partiyo ɲaatonkoolu, ali kana ali faŋ neenee. Billahi, niŋ moo wo moo ka a fo ali ye ko 2026, wo mu ntelu la saŋo le ti. 2021 meŋ keta ali la, wo mu domandiŋo le ti. Ali be a loŋ na Barrow niŋ a la moolu, i ye i niyo le laa ɲiŋ siiraŋo kaŋ. Atelu ye a muta jee doroŋ ka a je ko no problem. Bari Barrow niŋ a la moolu, wolu ye saayaa, i ye wo le laa jee, i ye i faa, wo le ye fisa i fo ɲiŋ siiraŋo. Adama ye a feeroolu daamuta le biriŋ saayiŋ wo. Kuu kiliŋ ne be ali kanandi la Barrow niŋ a la ɲiŋ masiibo moolu ma. Ali ye wuli no taa taŋ fo Barrow, ali ye Barrow stop, a kana loo. A ye n na draft constitution buku kutoo naati, meŋ ye a loŋ ko banku diŋolu la kaŋo le mu, bankoo la naafuloo le spenta jee. Niŋ ali maŋ wo ke, fo ali siita 2026, Barrow loota, Gambia diŋolu te karte fayi la Barrow ye de. Bari moolu meŋ ye Barrow kuru ye a beŋ, wolu ye a loŋ ne feere jumaa le, i be muŋ feere le ke noo la Barrow ye kaɲee. Aduŋ niŋ Barrow kaɲeeta, atelu be naa muŋ ne ke la koteke, ali be a fo la, ali ŋa taa revising, ali ŋa taa court. Ali ŋa permit, ali ŋa taa court. Ali be taa court daameŋ, ali be Asana B. Jallow tara la jee le, wo meŋ be sayi la Asana B. Jallow noo to, wo mu Barrow kundaa le ti, Barrow Kunda Enterprise. I be ali la ka ye ali 2021, i ye ali la petitionolu fayi gaabejoo kono ɲaameŋ. 2026 fanaŋ the same thing, i be wo le ke la. Barrow be continuer la, a be ɲiŋ bankoo mara la, politikoo be faa la ɲiŋ bankoo kaŋ daki, moo te Barrow bondi noo la koteke, ali la political partiyo moolu be foɲoo la le, moolu te i la naafuloo spend la, moolu te i la time spend la, moolu be ɲiŋ bankoo bula la le, Barrow ye a mara, niŋ a faata waati wo waati, a diŋo ye bankoo taa. Wo soojaaroo ye kidoo taa, ye ɲiŋ bankoo taa. Aduŋ ɲiŋ bankoo, niŋ ali maŋ ali hakkiloo tu, ali be muru la soojaari maraloo le kono koteke, because Barrow is not ready to step aside. Because Barrow maŋ sign wo sign le jee, meŋ be Barrow silandi noo la, a kana loo. Because m bee ŋa a je le duniyaa be diyaamu kaŋ Barrow ma ko, Barrow kana loo third term. Bari atelu banku diŋolu, duniyaa be diyaamu kaŋ ECOWAS meŋ ye a loŋ ko, Ala taa koolaa, niŋ i ye a je Barrow be siiriŋ ɲiŋ siiraŋo kaŋ, ECOWAS le ye a ke Barrow be siiriŋ. Ali faŋolu ɲaa be a la ECOWAS le diyaamu kaŋ. I be Barrow dandari la kaŋ ko a kana taa third term. Bari wolu be diyaamu kaŋ moo mennu daa la, wolu be siiriŋ, wolu be deeriŋ teku. I ka a miira ko kayiroo doroŋ ne be ɲiŋ bankoo kaŋ. Niŋ hadamadiŋo lafita i maakoyi la, i ka i faŋ maakoyi. Hani Ala niŋ a be i maakoyi la, i faŋo le be wuli la, i ye i faŋ maakoyi foloo, Ala ye naa i maakoyi. Bari hani baluwo, Ala le ka harajee dii moo la ŋa domoroo ke. Bari i ka wuli le i taa ɲiniŋ. Ala ye naa i harajee i taata meŋ ɲiniŋ. Ɲiŋ bankoo niŋ a ka, niŋ n lafita fisamanteyaa niŋ kayiroo niŋ ɲaasotaa la, Gambia diŋ, ali be wuli la le, ŋa funti tiloo koto la, ka a yita Barrow la ko ɲiŋ bankoo, koleyaa meŋ laata banku diŋolu kaŋ, a kaaɲanta, n te continuer noo la ɲiŋ kono. Niŋ a maŋ ke, ali be continuer la ɲiŋ kono le. A siidooyaa, a kuuraŋ jaarabaloo, a niikuyaa, a high blood pressure, dindiŋ la tiɲaa, dindiŋ la karambaliyaa, dindiŋ sunkutundiŋolu ye funti ka loo siloolu kaŋ, ka i faŋ waafi. A bee be ke la ɲiŋ bankoo kaŋ ne, ali te feŋ noo la jee. Ali la sooma diŋolu, ali la wuluwo si naa ke moolu bulu wuluu kenseŋ ti, bari hadamadiŋo, i ka meŋ wuluu, wo le mu i la keetaa feŋo ti. Niŋ wo feŋolu be tiɲaa kaŋ, feŋo moolu be siiriŋ mennu be wolu la sooma tiɲaa kaŋ, wo diŋolu si ke noo kuu wo kuu ti sooma, moolu dantaŋ ne be wolu la sooma bee tiɲaa kaŋ. Atelu mennu ye i wuluu, niŋ ali maŋ wuli, ali ye loo jee. Waraŋ siniŋ niŋ wo diŋolu keta feŋ feŋ ti, ali kana moo blame, ali ali faŋolu blame, ali faŋolu le siita ka ali diŋolu la sooma kasaara. Ɲiŋ bankoo, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. N be tooɲaa le fo la ɲoo ye ɲiŋ bankoo ye kana. Wo ali ŋa sii, ŋa bankoo bula a bee kasaara. A te fo la moo kiliŋ kooma. A te fo la moo kiliŋ kooma. Waraŋ n be meŋ fo la Gambia diŋolu ye, ECOWAS, bii, itelu la soojaaroo be Barrow kanda kaŋ. Niŋ i ye a je soojaaroolu maŋ coup d'État ke Gambia, Ala taa koolaa ECOWAS. Wo ECOWAS, bii wo le be diyaamu kaŋ ka Barrow dandara la, ka a kana loo. Bari atelu banku diŋolu mennu be diyaamu kaŋ ka ali la kumakaŋo, ka diyaamu ali tooyaa la, ali ka muŋ ne batu? Ali ka muŋ ne deyi? Hadamadiŋo niŋ a be i maakoyi la, i faŋo le ka i faŋ maakoyi. Waraŋ Gambia diŋolu, ali ali faŋ maakoyi, janniŋ duniyaa be ali maakoyi la, wo janniŋ Ala be m maakoyi la. Ali bee ɲaa be a la bankoo be kasaara la. Bankoo la turoolu la feŋolu be kasaara kaŋ. Ali bee be deeriŋ. N fele Bamba Tenda Bridge, Bamba Tenda Bridge, ŋa a coocoo, a fele a deeta tek. August, janniŋ next month, i te hani Bamba Tenda Bridge wo faŋo, i te a moyi la i tuloo la. Moolu ye a ke Gambia maralilaalu harijee maa baa le mu ali ti. Bari ali ka bankoo le mara, wo bankoo meŋ ye a loŋ ko a diŋolu lanfuta baake, i maŋ keeyaa i la bankoo la, i maŋ keeyaa i diŋolu faŋ la sooma la. Wo mu Gambia le ti. Ali ye a miira m be bo la ɲiŋ kono, nene te bo la a kono. Ali duwaa doroŋ, ate le continuer, ali ye duwaa, ali ka a fo Ala beteyaa la m be bo la a kono le. Ali ŋa duwaa de. Maadaama ntelu faŋolu maŋ paree ka bo a kono, m maŋ a loŋ jumaa le be naa ntelu bondi la a kono. N ka Ala too meŋ fo, m be wuli la le ŋa katakuwo ke Ala ye m bondi jee, wo ŋa sii, Ala ye a ɲaa kaasi n na jee. Bari Ala ye hakkiloo dii bee la le, meŋ ye moolu nafaa ŋa a loŋ ne, meŋ maŋ nafaa ŋa a loŋ ne. Ɲiŋ bankoo be ɲaameŋ bii, hani suusuula dindiŋo ye a loŋ ne ko, ɲiŋ bankoo bii, meŋ ye a nafaa aniŋ meŋ maŋ a nafaa. Bari ali ŋa sii doroŋ, ŋa continuer, nte be meŋ fo la ali ye, no third time for Barrow. This is the big opportunity for this nation. Duniyaa be n kooma le, duniyaa be pareeriŋ ne fanaŋ Barrow kana loo, i be presoo laa kaŋ Barrow kaŋ ne Barrow kana loo, waraŋ niŋ duniyaa be presoo laa kaŋ Barrow kaŋ puru a kana loo, atelu bankudiŋolu, ali ka muŋ ne lamoyi? Atelu bankudiŋolu, ali pareeta muŋ ne la? Atelu bankudiŋolu, ali pareeta muŋ, ali ka muŋ ne ɲaasiyaa ali diŋolu ye, ali ka mennu wuluu, aniŋ ali bi naa mennu wuluu la? Niŋ ali sonta Barrow cross ta ɲiŋ third term-o la, Barrow loota, ali a safee, Barrow be ɲiŋ bankoo kaɲee la koteke. Niŋ a maŋ ke, ali a fo n ye wuloo. Billahi, n kalita niyo be Mansoo meŋ bulu. Niŋ ali sonta Barrow contest 2026, bankudiŋolu te karteo fayi la a ye. Bari moo kuruŋolu mennu be a bala, i be Barrow kaɲandi la, diyaa kuyaa, aduŋ ali te feŋ noo la jee, aduŋ wolu niŋ ali ko moolu ye finti, moolu bankise wule moo te funti la. Because m be a je la ko ali be ali la interest le nooma, ali maŋ tara bankoo la interest o nooma. Because janniŋ tiɲaaroo be ke la, kuntu tiɲaaroo ɲaata. Niŋ tiɲaaroo keta loŋ meŋ ko i be fuli la, nafaa te tara la i la wuloo la de. Niŋ ali maŋ wuli ŋa Barrow stop, niŋ Barrow ye ali la karteo suuɲaa, ali ko moolu ye finti, moolu baŋ wule, moo te finti la. Niŋ Barrow ye a noo, a ye sii jee, fo a ye faa jee daki. Because m be a fo kaŋ le ne, meŋ be keriŋ. M be a fo kaŋ le ne ko Barrow be meŋ parendi kaŋ. Waraŋ niŋ duniyaa ko Barrow kana loo, bankudiŋolu, ali ka muŋ ne lamoyi? Bari niŋ siita Barrow loota third term-o la, atelu mennu be jee bankoo kaŋ, i ka diyaamu moolu ye ka a fo ko haa, bari Gambia la constitution o, Barrow si loo noo le, no problem. Ali ɲinata ko banku diŋolu la constitution o bukoo meŋ ŋa 116 million dunta jee. Wo bukoo ye a cika ye a fayi le. Député 31 wo le ye a vote yes. Député 22 wolu ko no. Wala hani bii bankoo la kaŋo, bankoo la kaŋo meŋ sonta a la wo le siyaata. Luwaa meseyaata doroŋ, niŋ wo te duŋ ɲiŋ biiloo ɲanta paasi la le. Bari bankoo diŋolu la kaŋo le mu luwaa ti. Ali ŋa forcé ke n na kaŋo ye naa diyaa kuyaa. Niŋ ali sonta, ali opportunity yele Barrow ye. Barrow loota, ali a safee 2026. A be buutee siifaa ke la ali la. Ali kijoo bee be bo la le. A daa te ke la karte kesoo ti de. Karte kesoo wo te de. Ali maŋ Barrow je. A ko a ye ali daŋ 2021, a ko a ye ali daŋ karte kese 300,000. A ye ali daŋ meŋ na. Bari ali a safee 2026, a be ali daŋ na karte kese 500,000. A be ali buutee la meŋ na. Bari mennu be a dadaa la a ye, wolu karte fayilaalu te de. Wolu be karte fayi la oppositionolu ye ne. Bari noolelu be siiriŋ Barrow koto la, i be ali la kaɲee bee tapaleeyaa la le, i ye a bee duŋ Barrow buloo kono, ali te feŋ noo la jee. It's a right time, ŋa wuli ka ɲiŋ moo kuruŋ stop, janniŋ m be futa la 2026. Wo le mu no third time for Barrow, anduŋ diyaa kuyaa banku diŋolu ɲanta m buloo duŋ na ɲoo bulu, ka make sure ɲiŋ kuwo ye happen. Ala baraka, ali niŋ ali baadimmaa Lamin Sella, Bronx, New York. M be a fo la Gambia diŋo bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.